Нэһилиэн олохтоохторо быйыл ыытыллыбыт үлэлэрбит ылбыт түмүктүүр отчуотун оҥоробут. Онон да бу традиция быһыытынан хас сыл аайы бу отчуоппут барар. Бүгүн биһиэхэ то бу улуус дьаһалтатыттан Борис Серафимович улуус баһылыгын холбуйааччы кэлэн олорор. Онон да билигин кини аҕыйах тыл этэригэр көрдөһүөхпүт, онтон отчуоппутун хаҕалыахпыт. Ото регламенна билиһиннэрэр буоллахха, отчуот туруоруллар, туруоруллубутун кэнниттэн онто боппуруостарга киирэбит, этиилэргэ, онтон һыанабылга. То һыанабыл биһириибит, биһирэбэппит диэн. Хөп. Дьонон бу манна туох комиссия үлэлии олорор, протоколу оҥоруохтара. Онон боппуруостаргытын биэрэр буоллаххытына этиилэргитигэр бэйэҕитин билиһиннэрэҕит уонна ааккытын билиһиннэрэн баран боппуруоскутун чопчу ыйытаҕыт. Хөп, дьонон боппуруостарга 3 мүнүүтэ диэн, этиилэргэ 5 мүнүүтэ диэн. Сөбүлэһэбит да? Ким сөбүлэһэр илиигитин уунаргытыгар? Ким утарар? Уох. Дьонон тылы биэрэбит Борис Рефимовичка. Үтүө кээһинэн Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо. Ото бу этиллибитин курдук нэһилиэктэр отчуоттара баһылыктар отчуоттара бу сылгыттан декабрьга буолаллар. Билигин буола тураллар улуус үрдүтүнэн. Бүгүнтэн Хунтаар нэһилиэгэр эмиэ билигин буола турар буолуохтаах, мүтүөттэн хаҕаламмыт буолуохтаах. Онон нэһилиэктэриннэр барыта основном отчуоттара бүгүҥҥүнэн бүтүөхтээх диэн. Тоҕо курдук бэйэбит улууспутун биһиги аныс кыһылга январьга хайаатыбыт туруоран турабыт. Онон бу бэйэбитигэр иэнигэр эмиэ заамнар буоламмыт бу нэһилиэктэринэн дьиэхпит диэн QR код ирдэбилинэн эмиэ буолуоҕа. Оннотон бу туохпутугар ыһыл отчуотун иэнэ правительство иэнэ эмиэ февраль ыйга буолара буолла скорее всего былааннан турар эмиэ кэлиэхтээхтэр диэн онон правительство отчуотугар эмиэ манна көстөрбүт буолу диэн. Хэп билигин отчуот истиэххэрин диэн оннотон вопростарга оны кэккэ вопростар баар улуус өттүгэр баар буолта бэйэтиме ыйытылыах буола эппиэттиэҕим. Раз-раз иһиллэр да. Төсө төгүл үтүө киһиннэн, ото һыллааҥ отчуоппутун хаҕалыыбыт. Быйыл ото 2021 сыл Россия үрдүнэн наука, технология сылынан биллэриллибитэ. Республикабытыгар доруобуйа сылынан биллэриллэн турар. Уонна Тоһунтаарбыт улууһугар бу үтүөнү оҥорооччулар сылларынан биллэриллэн араас волонтерскай хамсааһыннар, араас бу өҥөнү оҥорооһун үлэлэрэ бардылар. Ону то бу быйыл биһи нэһилиэкпитигэр ото юбилейный сыл, ол курдук 2021 сылга биһиги нэһилиэкпит 205 сылын бэлиэтээтибит. Онон хылыһыпту араас тэрээһиннэр, үлэлэр ото бардылар. Бу хыл инниттэн ото биһиги үлэлээбиппит. Бу манна юбилейбытын үчүгэйдик, дьоһуннук, тэрээһиннээхтик атаарабыт диэммит Ил Дархаҥҥа хуруйбуппут. Ол быһыытынан то кини өйөөн Айсен Сергеевич ото бэйэтэ дьаһал таһаарбыта. Бу дьаһал таһааран правительственный хамыыһыйа тэриллэн, бу былааныллан үлэ барда. Онон то хүрдээх киэҥ бу улуус саламтатын республиканы кытта биһиги то бииргэ үлэлэһэммит, араас тэрээһиннэри то уонна үлэлэри ыыттыбыт диэн этим. Ото бары билэбит, бу кэлиҥҥи сылларга тэрээһин пандемия буолан тэрээһиннэрбит үксүн манна хааччахтаах буоллулар. Ол быһыытынан то онлайн даҕаны, офлайн даҕаны то бардылар нөҥүө. Ону то биһиэхэ быйыл бу тэрээһиннэрбитин ыытарбытыгар то өр сылларга бу ЛГ телевидениены хөргүтүөххэ диэн биһиги турасууппут. Онон то Юбилейнай тэрээһиннэр бэһэ тырдатыллыахтаахтар диэммит уонна урукку архив үөтүллэн хаалыахтаах диэммит ото бу Владимир Николаевичтыын токкуйдаан YouTube канал быйыл арыйбыппыт. Элгээйи телевидениета диэн ааттаах. Бу манна нэһилиэккэ ыытыллар тэрээһиннэр, прямой эфирдар, бу бүгүн эмиэ отчет прямой эфиринэн бара турар. Онон то бүгүн ким кэлбэтэх, онно то уһуллан прямой көрүөхтэрин сөп уонна халгы ким успейдаан көрбөтөх онно эмиэ көрүөн сөп. Дьонон бу Элгээйи телевидениебыт төһө да биһи өр сылларга ити НВК каналыгар туруорсубуппут бу YouTube нөҥүө таһаардыбыт диэн тиэххэ наада. Отчуоппутун хаҕалыыбыт, ол быһыытынан то быйыл хүрүн тэрээһиннэринэн то перепись ыытылынна. Бу переписка то биһиги нэһилиэнньэбит олорор ахсаана туохтаан ааҕыллан ыытылынна. Онтон то билиҥҥи кэмҥэ тыһыынча 700 курдук киһи олорор. Бу переписка то 500-тэн таха киһи, 600 кэриҥэ киһи кыттыы буолбут буоллаҕына, бу студеннары, оҕолору ааҕан туран то тыһыынча 700-тэн таха киһи олорор диэн этиэххэ наада. Ото быйыл төрөөһүн өттүн этэр буоллахха то 18 оҕо төрөөтө, онтон өссө бу икки оҕо төрүүрү былааннар. Хыл устата то бу Элгээйи нэһилиэгин олохтооҕо 13 киһи олохтон туораата, уонна то эбии 5 киһи бу туохтан ат иһиргэ олорон сылдьан манна кэлэн көмүллүбүт дьоннор эмиэ киирэн биһиэхэ киирдилэр. Билиҥҥи кэмҥэ Элгээйигэ 245 оҕо үөрэнэр. Ол курдук оскуола инникээҥҥи хаастаах оҕолорбут 107-лэр. 122 оҕо студент үөрэнэ сылдьар араас үөрэх кыһаларыгар. Ону таһынан 431 киһи үлэлээх дьон баар уонна то 361 пенсионер баар. 524 олорор дьиэ баар биһиэхэ, онтон 71 бырыһыана электроотоплениеҕа олорор, 14 бырыһыана центральное отоплениеҕа олорор. Уонна сүүрбэччэ бырыһыан курдук нэһилиэк дьиэлэрэ то благоустройствоҕа киирдилэр. Быйыл юбилейный сылга араас хамсааһыннар ыыттыбыт. Ол курдук бу тэрилтэлэр, нэһилиэнньэлээх, нэһилиэнньэ дьонун кыттыылаах бу Элгээйиттэн төрүттээх дьоннор 205 үтүө дьыалаҕа хамсааһыҥҥа кытыннылар. Араас тэрээһиннэр, араас көмөлөр оҥоһуллуннар, отонон түгэнин туһанан манна бу акция кыттыбыт биһиги нэһилиэк олохтоохторбутугар, бу биһи биир дойдулаахтарбытыгар махтанабыт. Уонна то быйыл юбилейный сылга нэһилиэк күнүн бигэргэтиэххэ диэн нэһилиэк депутаттара балаҕан ыйын тохсус күнүн нэһилиэк күнүн бигэргэтэн тураллар. Онон кэлэр сылларга бу нэһилиэк күнүн биһиги аамай айылҕа киэркэйэн турар кэмигэр биһиги бэлиэтиир буоллубут. Ону таһынан то бу юбилейнай ыһыахпытын биһиги то төһө да хааччахтааһын иһин ыыппыппыт. Манна то основной тугунан туох буолбута. Хүүлээх оонньуу буолбута. Манна араас бириистэр турбуттара. Хаамай хүрүн бирииһинэн масыына турда. Онон то биһиги Элгээйи нэһилиэгин олохтоохтору элбэх киһи бу прииска тиксэн, то бу юбилейнай ыһыахпытын таарбыппыт. Ону тэҥэ то араас конкурстар, күрэхтэр онлайн нөҥүө барбыттара. Уонна то культурнай тэрээһиннэр буоллун, спортивнай күрэхтэр буоллуннар. Онон то бу пандемия буолан тэрээһиннэр үксүн бу туох онлайн форматтаах бардылар. Бюджет өттүн этэр буоллахха, то быйыл сыл хаҕалыныытыгар биһиги бюджеппытын 47 мөлүйүөн 142 тыһыынча сокуобайынан ылмыппыт. 11 ый түмүгүнэн бюджеппыт расходтуур чааһа 6 мөлүйүөн 47 тыһыынча сокуобайга тэҥнэстэ. Ол аата 13 мөлүйүөн кэриҥэ биһиги то араас программаларга, граннарга киирсэн ыллыбыт. Бэйэбит киллэрэр үппүт 4 мөлүйүөн 233 тыһыынча 95 сокуобай. Бу мантыбыт билиҥҥи кэмҥэ 89 сыалай 62 бырыһыан туолан турар. Налог ото дохуоппут налогтан уонна неналоговай доходтан турар. Бу манна 11 ый түмүгүнэн бэйэбит киллэрэр налогтарбыт 89 сылай бырыһыан туоллулар. Федеральный налог 9,09 бырыһыан туолан турар уонна олохтоох налог 84,4 бырыһыан туолла. Ото бу хаамай туолбатах налог, имущественный налог, бу хүр балта эрэ бырыһыан тэҥнэһэн турар. Бу олохтоох нэһилиэнньэ имущество налогун бу туохха декабрь ыйга төлүөхтээх. Онон то бу отчет истээччилэр бу имущественный налогкутун төлүүргүтүгэр биһиҥ ырабыт. Онтон бу чокайдаммыт тыыппара бу декабрьга биллиэҕэ хэптэ. Хаамай налог киллэрэр налогпутунан, доход киллэрэр налогпутунан НДФЛ буолар. Ол аата хас биирдии үлэлиир киһи 13 бырыһыан төлүүрдэ. Онтубут бүөһөн биир хылай бүөһөн хэттэ бырыһыан ылар холоор бу уопсай дохуоппутуттан. Бу 11 ый түмүгүнэн 92 хылай 17 бырыһыан туолан турар. Онон уопсай дохуот киирэһэн ото туулааһын иһин бассан иһэр, онон бу ый бүтүөр дылы дохуоттарбыт киириэхтэрэ диэн эрэнэбит. Так, халгыы төрүп буоллахха то араас то конкурстарга то биһи үлэлэр бардылар, онон то манна туохтаан этэр буоллахха Благоустройство көрүҥнэринэн барыахха, благоустройство өттүнэн этэр буоллахха то биһи бэйэбит нэһилиэк программата үлэлиир. Сыл аайы то бу нэһилиэнньэ олохтоохторо дьиэлэрэ благоустройствоға киирдин диэммит материал көрөбүт. Ол материал быһыытынан то быйыл хүрбэччэ ыал туһанна. Бу манна Хорҕото некоммерческай организациянан барда, уонна то хорҕото бу народный бюджет нөҥүө улуус конкурсугар киирсэн биһиги туохтаатыбыт. Онон то сыл аайы бу благоустройство киирэр ыаллар элбии тураллар. Ону таһынан туох бэйэбит программаларбытыгар бу дьон хүүһүтүн ииттэн хааллын хүүһүнү хаалларар ыалтан биһиги хотон туттуутугар эмиэ көмө оҥоробут. Ол быһыытынан то быйыл 5 ыал хотон туттан киллэр киирдэ. Ол хотоннорун то биһиги көмө быһыытынан ти хаччы былааннаан ытабыт, ото ол көмө оҥоһуллуоҕа. Ону таһынан Четуо түөр ППМИ программанан биһиги хаһыстыһылбытын водопровод тардабыт. Бу водопроводпыт ото быйыл Староватов уулуссаттан дэриэбинэ аҥаарыгар барытыгар киирэн үлэлээтэ. Эһиилги сылга полностью өлгө 100 бырыһыан хааччыллыахта. Материаллары барыта кэлэн турар, онон водопровод 100 бырыһыан элгэ хас эһиил водопровод 100 бырыһыан киириэҕэ диэн. Так, ону таһынан бу араас юбилейнай тэрээһиннэр быһыытынан Дьуола үүт товарнай ферматыгар бүөн ылгаранан сквер аһылынна. Бу манна бу үлэлээбит дьон бэйэлэр инициативалаан араас конкурстарга уонна бу нэһилиэк улуус көмөтүнэн оҥоһуллан киирдэ. Потребобщество үлэһиттэрэ эмиэ бэйэлэрин күүстэринэн тоҕуһан ылларын бэлиэтээн эмиэ сквер оҥорон киллэрдилэр. Комплексное развитие сельских территорий диэн программанан музыкальная школа таһыгар ото детская площадканы быйыл оҥорон киллэрдибит. Бу максимально то сертифицированный уонна ирдэбилгэ эппиэттиир площадкалары то билигин оҕолор араас хаастарыгар, ол аата үстэригэр дылы уонна үстэриттэн үөһэ эттэлэригэр дылы диэн араас маннык саастарыгар анаан площадкалар турдулар. Быйыл Новаторов уулусса ремонтун ыыттыбыт. Километр 200 уһуннаах. Бу манна то хаамай то оҥоһуллубатах холбут ити бүтэһик оҥоһуллубатах холбут ити хаалла. Келлер хылларга Староватов уулуссатын ремонта барыаҕа. Манна эмиэ быйыл Староватов юбилейнай тэрээһиннэригэр өтө биһи киллэрэммит ити үлэлэр эмиэ былаанныыр сылдьабыт. Так, ону таһынан федеральнай суолтан бу Элгээйигэ киирэр суолга бары билэбит де грейдер төһө да анньыбытын иһин аҕыйах бириэмэнэн стиральный доска буолар. Бу мантыбытыгар проект үлэтэ бара турар. Бу проектирование үлэтэ бүттэҕинэ туох федеральный программаларга биһиги киирсиэхтээхпит. Онон туосайынан быйыл элбэх проект үлэтигэр үлэлээтибит. Ол быһыытынан детсадпыт проега оҥоһуллан бүттэ, музейбыт айылҕа музейын проегыгар харчы көрүлүнэн фонд будущего поколения 3 мөлүйүөн. Ону таһынан ити 4 мөлүйүөн курдук бу федеральный суолтан киирэргэ проегын оҥороһун эмиэ көрүлүннэ. Спортзал бу проект оҥоһулла сылдьар. То максимально ити келлер сылларга программаларга киирэр курдук проекттарга үлэлии сылдьабыт. Так, ону таһынан өссө Угут Күөл ыһыахтыыр паркаҕа хаҥардыы үлэтэ барда. Манна то урукку эргэ тутуулары көтүрэммит, кинозал көтүрүлүннэ, түөрт хоччуоппа көтүлүннэ, ол оннугар түөрт хаҥа хоччуоппа тутулунна, икки хаҥа ураһа тутулунна уонна ити күн көстөр сири түһүлгэтин китэрилиннэ. Бэйэбит нэһилиэкпит иһинэн көтүрүү программата үлэлиир. Снос домов диэн бу манна биэс дьиэ көтүрүлүнэ быйыл. Уонна бу программата эмиэ хаһыс да сылын үлэлиир. Бу кэлэр сылларга эмиэ үлэлиэ диэн эрэнэбит. Так, уонна бу оройуон көмөтүнэн быйыл ППМИ программанан туойдааҕылааспыт ремона бара турар. Билигин быйыл юбилейный сыл буолан бу туох баар нэһилиэк историята киирэ сылдьар туохпутугар биһи бу Борис Ефимовичтаахха махтанабыт. Улуус саламтатыгар Анатолий Васильевичка то бу өйөөннөр бу ититии уонна харайын уларытыы уонна эти таһынааҥы алюкобон материалынан эфсейдээһин үлэтэ барар. Тутуу ремонт боппуруостары этэр буоллахха, то быйыл улахан тутууларга то биһиги өр сылларга аҕаһа саах дьоннорбут туруорсубут то балаҕаннарын тутан киллэрдибит. Баһаарынай чааспыт хаҥа дьиэтэ тутуллан киирдэ. Онтубутун бу 10 чыылаҕа биһи открытиелыахпыт. Ветеринарнай лечебница дьиэтин биһиги эмиэ үлэһиттэрбит туруорсаннар то бу күүс көмө буолан бары көмөлөөн үлэҕэ эмиэ киллэрдибит. Тутуллан бүтэн билигин ол уотун көҥүлээн туохтаатылар да уже киириэхтээх. Та Губжикха ото буйур сылларга Альбина Александровналаах бу Сан Саныч баар эрдэҕиттэн хаҕалаан били туруорсубут быйыл хаҥа гаражтара уонна хонтуоралара үлэҕэ киирдэ. Онон то бу объекттарын то тиһэҕэр тириэрдээн үчүгэй баайтык ото халҕыы оҥорон халҕыахтара итиннэринэбит. Уонна то бу ППМИ программанан то туойдааҕылааспыт үлэтэ бара турар. Так, ЖКХ энергетика вопроһун этэр буоллахха, то быйыл водоснабжение программатынан то биһиэхэ хаҥа водовоз кэллэ. Бу уу баһар техника то өр сылларга то биһиэхэ эмиэ туруорсубуппут. Онтубут быйыл кэллэ уонна туох уот линиятын элбэх отчуоттарга биһи уот линиятын хаҥардыы боппуруоһун туруорсубуппут. Онтубут быйылгаттан хаҕаланна. Ол курдук быйыл төрдүөн баҕана Күндэ, Новатор уулуссаларга уларыйда уонна то сип кабелька көстө. Бу манна то проблемалара диэн үгүс били тиэргэн иһигэр турар баҕаналар бааллар этэ, онлору тас өттүгэр көһөрүү үлэтэ ити быйылгаттан хааланна. Тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр этэр буоллахха, то билиҥҥи турукка 1238 ынах сүөһү кыстаан турар. Ол иһигэр 466 ынах баар. Сылгыбыт ахсаана 1017 төбө бар, онтон биэтэ 635. Уонна быйыл хибинен эби 12 төбөнө эби атыылаһан бу хибинне иттер эми ыллар баалар. Уонна бу угут күөл күрүөлэһэн халгы үлэтэ барда бу хайын хопту. Былырыҥаттан хаҕаламмыта. Быйыл ото кураан дьыл буолан оппут оттооһуна мөлтөөх мөлтөх оҕус ол курдук ото 1632 тонна оттонно уонна ото курулаан турбут уонна ити аты иһирдэттэн от ылан ылан бу нэһилиэнньэ кыстыыр отун булунна диэн тихана. Уонна хүрүн бу манна проблема быйыл туохха хара элгээмит уута түһэн бу элбэх үһү туохха күөл кытыытыгар баларааҥҥа түһэртэ уулуур ирдэрэ суох буолан манна улуу саламтатын кытта ити үлэлэһэ дьабыт бу кэлэр ылга уу бырахтарар курдук манна водопровод насуһунан билбээбит күүспүтүн бырахтара хатаабыппыт 15 сантиметр эрэ билибит этэ. Ол иһин бу улахан эфеге суох диэн. Ол иһин улахан насос уонна улахан диаметрдаах турбаннан уу бырахтарыахпыт наада. Ото кураан дьыллар буолан бу хара элгээннэр бу буолбатах, бу дьуоҕалаах буоллун, ити атын күөллэр үксүлэр эмиэ уолан эрэллэр. Уонна то быйыл скважина вот восстановлениетан үлэтэ барда. Ол быһыытынан ити водозаборный станция кэлэн турда уонна санитарный зона диэн оҕуруоттанна. Онтон кэлэр сылларга бу билигин водоснабжение проега оҥоһуллуохтаах үс аҥаар мөлүйүөн фонд будущих поколений көрөн билигин аукцион ыытан ол проект оҥоһулуннаҕына ити ууну ыраастыыр станциябыт ити ол скважина нөҥүө ыраастаан бу нэһилиэнньэҕэ водопроводны ыытыахтаах диэн. Улаата хайыннары кыһыннары бу ыал круглогодичный ууннан хааччыллыы бар буолуохтаах. Ити курдук араас программаларга киирэн үлэлэр бара тураллар. Хир боппуруоһары этери буоллахха то быйыл төрдөн биэс сайабылыанньа киирдэ. Ото онтон хүрүнэ 37 киһи хирин учуоттаата хөп. Уонна то арендаҕа ыллылар. Так. Уонна то электрический титиигэ холбооһуҥҥа хэттэ схема оҥоһулунна. Аҕыс аҥы хир оҥоһулунна. Тыһылайы то муниципальный хонтуруол барар. Ол курдук то быйыл оттуур ходуһалары уонна то уһайбалары бэрбиэккэлэһэн барда. Туманна итэҕэстэр бааллар, ону акт толорулунда, олор үлэлэһиэхтэрин наада сөп. То билиҥҥи туругунан бу аренда төлөөһүнэ, хир арендатын төлөөһүнэ 87 бырыһыан туолан тур. Онон то 29 киһи бу хаалан төлөөбөккө сылдьар дьоннор эмиэ төлүөххүтүн наада. Уонна бу дьаһалтаҕа кэлэн туоххутун квитанцияҕытын көрдөрүөххүтүн наада. Бэрээдэк өттүн этэр буоллахха, сыл устата то биһиги олохтоохторбут ото тоҕус уголовный дьыала тэрилиннэ. Ото 29 административнай сокуон кэһии таҕыста. Ото биһиги участковайынан уонна Георгий Борисович манна үлэлиир. Онно то бу бэйэбит народный дружинабыт, ото манна эмиэ рейдалары ыытан, бу тэрээһиннэргэ то бэрээдэк өттүн көрөөһүнүгэр кытта сылдьар. Доруобуйа харыстабылын этэр буоллахха, то манна эмиэ хаҥа туохтар быйыл юбилейный тэрээһиннэргэ киллэрэммит хаҥа санитарнай массыына кэллэ врачебный амбулаторияҕа. Быйыл инвест программаҕа хаҥа таас балыыһа тутуута киирдэ, 200 мөлүйүөн көрүллэн турар. 2023 сылга тутуута хаалыныахтаах. Быйыл проегын стандарт проект диэн тэрилтэ оҥорон хаҕалаата. Манна то 5 мөлүйүөн кэриҥэ хаччы көрдөрдүбүт. Уонна то бу балыыһа аламтатын кытта анаан үлэлээн бу стационарный флер аппарат таҕыста биһи балыыһабытыгар. Бу мантыбыт лицензиятын ыллаҕына бу флер аппарат уже постоянно манна Элгээйи эҥэр нэһилиэктэри манна түһэриэхтээхтин. Ото хыл аайы ото биһиги били стационарнай флюр аппарат кэлэрин кэтэһэн ото хоруора дьанан хаалар, ол иһин бу туох стационарнай аппарат кэлэн турар буолла. То доруобуйа харыстабылыгар ити наһаа ханаада, то биһиги бу хамсыгыры кэлэн пандемия буолан то элбэх киһигэ дьаһырытта. Ол курдук билигин вакциналааһына ирдэбил буолла, ол курдук биһиги вакцина ылбыт дьоннорбут ото чэпчэкирдик аһарыналлар, онон хас биирдии киһи вакцинаны ылан билигин биһи коллективный иммунитет үөскүөхтээх. Билиҥҥи туругунан то 668 киһи вакцина ылла, бу уопсай ахсааммытыттан то бүйөхантан таххара бырыһыан буолан турар. Ол курдук ИФА-анализ туттардылар. Манна 129 киһи туттарда. Олорго элбэх киһи аҥаара туох иммунитет улахан буолан, бу антителалара улахан буолан кинилэр отсрочка ыллылар. Флюраҕа түһүүбүт бырыһыана мөлтөх оҕус, онон то максимально бу ким флюраҕа түһэлик түһүөхтэрин наада. Культура өттүн этэр буоллахха то тэрээһиннэр бара тураллар. Ол курдук быйыл юбилейнай тэрээһин быһыытынан биһиги былааҥҥа киллэрэммит 1,5 мөлүйүөн суумаҕа светодиодный экран ыллыбыт. Онтубут бу декабрь ортото кэлэн монтажтаныахтаах. Так, ону таһынан араас ото тэрээһиннэр, концерттар ото онлайн форматынан быһа бардылар. Ону бу клубтар информация быһыытынан этиэхтэрэ дии. Так, үөрэхтээһин өттүтүгэр этэр буоллахха то бу юбилейнай тэрээһиннэрбитигэр киллэрэммит бу ДИСАПпыт проегы быйыл оҥоһуллан бүтэн экспертизаны ааста. Уонна то госпрограммаҕа киирэн сылдьар. Онон то бу кэлэр сылларга бу ДИСАПы тутуутун тутуллан киириэтин эрэнэбит. Былырыын комплексное развитие сельских территорий диэн облик программа биһикиллэрбиппит. Онно то кыайан хаччаҕайах буолан республика үрдүнэн икки проект ааспыта. Быйыл эмиэ бу проекпытын заявка курдук оҥороммут ыыттыбыт. Онтон то комиссията бу кэлэр сылларга буолуохтаах. Уонна то өр сыллаах ото биһиги айылҕа музейбытыгар музей тутуллуутун эмиэ туруорсабыт. Ол быһыытынан то айылҕа музейбыт тутуутугар быйыл фонд будущих поколений 3 мөлүйүөнү көрдө уонна то бу улуус бюджетыгар эмиэ 3 мөлүйүөн көрүллэн быйыл туохха киирбитэ бу соторутааҕыта. Онон бу айылҕа музейын проега эмиэ оҥоһуллуохтаах. Так, социальная политика өттүн этэр буоллахха, ото билиҥҥи туругунан биһиэхэ 18 тыыл бэтэрээнэ олорор, хэттэ сэрии тулаайаҕа уонна 200-тэн тахса үлэ бэтэрээнэ бааллар. Уонна инбэлииттэрбит бастакы группалаах 14 инбэлииттээхпит, иккис группалаах 42 инбэлиит баар уонна үһүс группалаах эмиэ 42 инбэлиит баар. Уонна 18 оҕо оҕо инбэлиит баар эмиэ. То бары бу араас льготалары туһанан олороллор. Онон бу социальный өттүнэн хааччыллан олороллор. Үлэлээх буолуу киинигэр ото биһигиттэн 27 киһи учуокка турар, уонна бу пособиелы сылдьар. Так, уонна ыччат политикатын этэр буоллахха, то бу сыл аайы биһиги бу оҕо иитиитигэр волонтердары туохтаан үлэлэтэбит. Быйыл эмиэ волонтердары хаччы хамнастаан бу занятость нөҥүө үлэлээтилэр. Бу балар нэһилиэги иһинээҥҥи волонтерство үлэтигэр буолун үлэлээтилэр. Уонна то хайын эдэр ыччаттары эмиэ үлэлэтэр сыалтан 10 стройотряд тэрийэммит үлэлэттибит. Бу Угут Күөлгэ буоллун, бу нэһилиэк иһигэр буоллун, бу баһаарга да үлэлээн ыллылар. Онон то бу манна конкурска киирсэммит, бу Министерство молодежи иһинэн то 600-тэн тахса тыһыынча субсидия ылбыппыт. Так, Уонна то бу эдэр учууталлар коллективтара быйыл общественная организация тэрийэн то эмиэ араас НКО күрэхтэригэр кытталлар, хас да граны хоттулар. Араас бу улууска ыытыллар тэрээһиннэргэ эмиэ кытталлар. Уонна так Халгыы туох диэхпит то кэлэр сылларга биһиги бу хаҕалаабыт үлэлэрбитин хитэрэммит, үлэлэри ыытыахтаахпыт. Үксүн ото пандемия буолан, бу хааччахтааһын буолан кэлиҥҥи бириэмэҕэ то уустуктары көрсөбүт. Тэрээһиннэр ыытыллааһыннарыгар да буоллун, бу күрэхтэһиилэр ыытыллааһыннара да буоллун, онто максимально 80% холобур нэһилиэнньэ вакцинациялаҕына бу тэрээһиннэр ыытыллар кыахтаахтар диэн. Текелер сылларга то былааннар элбэхтэр, араас программаларга то биһиги киисэр курдук былаанныбыт. Максимально то биир бюджеты кэҥэтэр сыалтан бу араас үлэлэр баралларын хуотугар то биһиги граннарга туохтарга киисиэхпитин наада. То уонна бэйэҕэ тэтиилэргитин этиҥ, холобур, эһиилгиттүгэр туох программалары токуйдаан үлэлэтиэхпитин сөбүй? Бу сорох программалары биһи эппэтибит. Холобур, бу нэһилиэнньэ бу дьиэтин тупсардын, олбуорун тупсардын диэн материалы по ценам Якутска диэн эмиэ программа үлэлээбитэ. Манна куорат сыанатыгар биһи стройматериал аҕалан биэрбиппит. Манна бүөхүнчэ ыал туһаммыта. Ити курдук били бэйэҕит этиилэргитин холобур били проект курдук оҥороммут маннык эһиилгэ программа быһыытынан үлэлэтиэхпит сөп. Онон информация итинник, онон боппуруостарга киириэхэйиҥ, онон уонна этиилэргэ олор боппуруостар бар булааны мен олорон эппиэттиэм. Баһыыбаларыҥ. Раз раз. Билигин былаана манна тэрилтэ халааччылара кэлэн олороллор. Кылгас информация биэриэхтэрэ. Ол курдук бэйэлэрин үлэлэрин уонна то бу тэрилтэлэрин үлэлэрин туһунан. Дьонон билигин мантан хаалыахайыҥ Светлана Пантелеймоновна баһаалыста. Кылгас соҕустук основной быһыллааҥы үлэлэри билиһиннэрэ кут. Үтүө күнүнэн. Биһиги быйыл ото 2021 сылга барыбыт рус кыл кэлэн ааһан эрэрин бар билэн истэн олоробут. Дьон олоҕо үлэтэ пандемия балаһыанньатынан халаллан санэпидрежим хааччахтааһын үлэтэ ыарыы тарҕамматын туһар араас ирдэбиллэри толорон кэллибит. Бу иннинээҕи аҕай түрдэн сылларга биһи түрдэн бис үлэһэттээх ньырбааччы үлэлии олороммут участок балы участковой балыыһа буолан олорон оптимизация түбэһэн билигин хүрбэ биир аҥаар штатынан онтон Хунтаар киин балыыһатыттан эбинэн хүрбэ биэс үлэһиттээх үлэлии олоробут. Биһиги хүрбэ биэс үлэһиттэрбитигэр үрдүк үөрэхтээх түөрт үлэһит бар, ортон ал үөрэхтээх 12 үлэһит бар, санитарка икки, икки уборщица уонна тиҕ үлэһит түөрт бааллар. Үрдүк категориялаах эттэ, иккис категориялаах биир, Здоровье харыстабылын туйгуна алта, Российская Федерация доруобуйатын харыстабылын туйгуна биир. Биһиэхэ мэлдьи буоларын курдук специалист билиитин көрүүтүн үрдэтии утумнаах былааннаах үлэ барар. Быйыл түөрт сиэстэрэ үөрэнэн гериатрия специальноһа сертификат ылла. Үс үлэһит квалификациятын үрдүкү категорияҕа көмүскээтэ. Сертификационнай циклга икки үлэһит үөрэннэ, иккис, иккис специальноһын биир үлэһит баһылаата. Терапевт врачпыт Валерий Валерьевич Савинов киин балыыһа врачтара анаан онлайн семинарга гипертоническай ыарыыларга темаҕа онлайн лекция аахта. Прасковья Николаевна Антонова педиатр врачпыт НВК каналыгар эйгэ биэригэ оҕо доруобуйатын тематыгар темаҕа кытынна. Оскуоланы кытта бииргэ үлэлээһиҥҥэ оскуола фельдшера Психолог, социальный педагог кыттыылаах мероприятие педиатр врач Прасковья Николаевна Антонова, терапевт врач Валерий Валерьевич Савина, акушерка Галина Васильевна Ефремова оҕолорго лекция аахтылар. Телемедицина көмөтүнэн медицинскэй киин ханнык баҕарар специалистарын кытта сибээскэ тахсар, ыарыһаҕа көрдөрөр кыахтанныбыт, суһал көмөнү ылар кыахтанныбыт. Билигин хас биирдии фельдшерга, акушерка, врач телефонугар хачайдаммыт программатынан сибээскэ сүбэ сибээстэһэн сүбэ көмө ылар ыларга уже балаһыанньа үөскээтэ. Региональный проект чэрчитинэн биир кэлим цифровой контур диэн единой государственной информационная система здравоохранения кылгастык эттэххэ ГИС программа киирэн хас биирдии эм тэрилтэтин үлэтэ хамнаһа хонтуруолланар уонна утары сибээстэһэр кыахтанна. Нэһилиэккэ уонна киин балыыһаҕа общественнай тэрээһиннэргэ төһө кыалларынан кыттабыт. Ол курдук Леди медицина улуус эмин үлэһиттэрин конкурсугар врач-педиатрбыт Антонова Прасковья Николаевна кыттан Леди многогранность номинация ылбыта. Нэһилиэкпит нэһилиэктэрин тэрилтэлэрин чэйиҥэри кыргыттар консуор врач лаборант Семенова Октябрина Никандровна, Никандровна Евгения, Серге... Евгения Сергеевна Данилова младший сиэстэрэ, Зинаида Владимировна Григорьева прачка команданан кыттаннан сатабыллаах фантазиялаах ыал ийэлэрэ номинацияны ылбыттара. Физия кабинет сиэстэрэтэ Мария Маргарита Ильинична Заболоцкая этиим дуон кинигэтэ сүрэхтэниитигэр тэрилиннэ. Киин балыыһа онлайн куонкурсугар саас уонна үлэ бырааһынньыгар эҕэрдэҕэ бастакы миэстэни ыллыбыт. Киин балыыһа онлайн видеоролик биһиги чөл олох иһин консургар эмиэ конкурска эмиэ бастакы миэстэни ыллыбыт. Республикатыгар доруобуйа харыстабылын улууспутугар волонтер сылынан Хунтаар оройуонун төрүттэммитэ 220 сылын чэрчитинэн доруобуйа харыстабылын ветераннарыгар онлайн ырыа конкурсугар ветераммыт Мария Дмитриевна Иванова бастакы степеннээх дипломунан наҕараадаланна Алааска мин ыаллыы колхозпар диэн ырыатынан. Хартыынан тилиннэр диэн киин балыыһа онлайн күрэҕэр иккис миэстэ ылбыппыт. Үтүө санаалааһын акциятыгар кыргытта акциятыгар кыттан ыарыһах МК барарыгар Солбодуковтар дьиэ кэргэннэригэр уонна үлэһиппитигэр Лариса Макаровна Прокопьева оҕото операция барар материальнай көмө оҥорбуппут. Баһаартан эмсэҕэлээбит икки ыалга Петровтарга Күндэйэҕэ уонна үлэһиппитигэр Савина Мария Виссарионовнаҕа көмөлөспүппүт. Элбэх оҕолоох икки үлэһиппит саҥа дьиэҕэ көһөллөрүгэр кимиэхэ туох кыалларынан эмиэ көмө оҥорбуппут. Ото перспективный пламмыт сайдыытыгар диэн биһиги ити Леонид Гаврил Леонидович эппитин курдук биһиги ото тех заданиябытын бэйэбит оҥороммут өр үлэлээммит ити илии баттанан баран билигин ити туохха строй проект стандарт проекттарынан ити проект туга оҥоһуллар проега уонна итиннэ били туга изыскательный үлэтэ барда херин пробаҕа экспертизаҕа ыытылынна уонна то ити хаҥа повторюсь туохтааппын бати хаҥа билигин флюра кабинеппытыгар ити стационарный аппарааппыт турдаҕына билигин постоянно манна туран үлэлиир буолуоҕа онно тыалар кэлэн бөттүнээҕилэр эмиэ түһэр буолуохтара билигин баҕайах хонугунан туох кэлиэҕэ портативный флюра аппарааппыт кэлиэҕэ онно то дьэ нэһилиэк дьоно кэлэн чөйдүк түһүөхтэрин наада билигин оҕолорбут 95% полностью хабыллана олороллор улахан киһи 62 аҥаар бырыһыан хабыллан олорор. Онон билигин флюраҕа түһэргэ дьэ бука кэллэ диэтэ даҕаны бары кэлиэххитин наада. Ону ити вакцинацияны эппэппин уже эттилэр. Онон вакцинация чахчы мөлтөхтүк баран иһэн оройуонугар атын тыалар почти шеялар, атын тыалар истэн олорор бары дьоннор өйдөөннөр 100% тиийэ уже кэлэн вакцинацияларын баран эрэллэр. Биһи бар билэбит, холобур, биһи нэһилиэкпит 1330 улахан нэһилиэнньэлээх буоллахпытына, билигин 1600 1065 киһини хаптахпытына, 80% хаптахпытына коллективный иммунитет үөскүөҕэ диэн, ону өйдөөннөр ото хайдары гынаммыт дьоннорбут биһи ити микроучастоктарынан тахсаммыт кыргыттар ити туохха тахсан эрэллэр хибээскэ онно баһаалыста өһүргэнимэҥ ааккытын ааттаан ыҥырдахтарына баҕар умнубуттара буолуо диэммит ити биирдиилээн ыҥыртыы сатыыбыт онон ону өйдөөҥүт кэлиэхтэрэ диэн биһиэрэн эбит тоон биһи биһи өйдүөхтээхпит биһиги бу Вакцинациянан биһи оҕолорбутун көмүскүүбүт, үчүгэй элбэх киһи бары вакцинацияны аастахпытына нэһилиэкпит свободно сылдьан маннык мероприятиеларга үчүгэйдик кыттар буолуохтара, бүтүннүү хааччахтааһын туга уһуллуо диэммит. Туон улахан этэрим бүттэ. Вопростарга то кэлин киириэхпит, онно то эппиэттиэхтэрэ. Так, оскуолалар, пожалуйста. Үтүө 2021 үөрэх дьылыгар 242 оҕо баарда. Олортон 100 бырыһыан успеваемость, үөрэҕи билии хаачыстыбата 54 бырыһыан, 31 отличник, 91 ударник түмүктээтэ. Хүрбаҕас оҕото косклааһы бүтэрдэ, онтон икки отличниктаахпыт. 11 кылааһы 16 бүтэрбититтэн икки оҕо Татаринова Злата уонна Федорова Виктория за особый успех в учении медаллаах түмүктээтилэр уонна соответственно ЕГЭ-ҕэ үрдүк результаты көрдөрдүлэр. Ол курдук Татаринова Злата нуучча тылыгар 90 балл, английскайга 92, нуучча литературатыгар 84 балл. Федорова Виктория нуучча тылыгар 72 балл, историяҕа 96 баллы ылан үөртэ. Дальше бу бүтэрбит оҕолорбуттан сэттэ оҕо үрдүк үөрэххэ киирдэ. Ол иһигэр икки оҕо киин куоракка, орто үөрэххэ тоҕус оҕо, ол иһигэр икки оҕо бу киин куорат орто үөрэҕэр киирдилэр. Халгыы бу быйылгы үөрэх дьылыгар оскуолабыт 245 оҕо үөрэнэр. Ол курдук бастакы кылааска быйыл 32 оҕо үөрэнэ киирдэ. Бу ахсынньы хэтинньэйдэргэ бу туохха улууска ыытыллыбыт НПК-ҕа биһи оҕолорбут эмиэ кэккэһитиилээхтэр. Ол курдук Ким Настя иккис миэстэ, Петров Дьулусхан бастакы миэстэ, Акимова Анита бастакы миэстэ, Попова Далана иккис миэстэ, Константинов Аркадий иккис миэстэ, Коркин Дима үһүс миэстэ буоллулар. Олортон Ким Настя, Петров Дьулусхан уонна Акимова Анита республиканскай этапка барарга рекомендация ыллылар. Халгы баран истэххэ, улус кыытыллыбыт предметнай олимпиадаларга быйыл быйыл үөрэх дьылыгар биһиги кэккэһитиилэрдээхпит. Ол курдук барыта холбоон биһи оҕолорбут 35 бириистээх миэстэни ыллылар уонна олортон 13 абсолютнай кыайыылаахтар бааллар. Бу кэнники сылларга биһиэхэ олох үрдүк ситиһии буолар. Онон бу оҕолорбутун түгэнинэн туһанан эҕэрдэлиибит. Халгы хайын хайын ыһынньалаҥы тэрийиигэ оскуолабыт иһинэн Эркэй лааҕыр Дьордон оҕону хабан үлэлээтэ. Ону таһынан оҕолорбут Эрмес лааҕырыгар хүрбэҕэ уонна волонтерга хүрбэҕэ хабыллан сынньаннылар. Халгы оскуолабыт эдэр учууталларын Николай Николаевич Охлопков, Николай Васильевич Харитонов халамталарынан Эхос региональная общественная организация патриот буола буолан төрөөбөттөр, патриот буола үүнэллэр диэн бу гражданскай патриотический регионаллаах проектара Ил Дархан гранын өйөбүлүн ылла уонна бу үөрэх дьылыгар туох баар мероприятияларын туохха олоххо киллэрэргэ үлэлэһэ сылдьаллар. Бу балаҕан ыйын бүтэһигиттэн хаҕалаан почти икки ый оскуолабыт дистанционный үөрэхтээһиҥҥэ олордо. Ол кэмҥэ дистанционный үөрэхтээһин кэмигэр 148 бу кыаммат ыалга сухой паёк көрүлүннэ. Бу үөрэх хаҕаламмытын кэннэһитин 25 күнүгэр төрүт концепцияны олоххо киллэриигэ аналлаах төрүт концепция төрүттэммитэ отут сылыгар аналлаах үрдээх үөрүүлээх уонна үрдүк таһымнаах тэрээһин ыытылынна. Ол курдук буолла бу күҥҥэ оруобуна олоҥхо күнүгэр сөп түбэһэн оскуолабыт үөрэнээччилэрэ, учууталлара бары хахылыы таҥастаах кэлэннэр бу хахылыы иһэргэ майгыга, бу хахалыы төрүт үгэстэргэ аналлаах уруоктарга үөрэннилэр, оһуохайдаатылар уонна оҕолорго, учууталларга анаан хахалыы астаах хандалы тардылынна. Бу кэнники биһиги былааммыт буоллаҕына бу Петр Хрисанович Староватов 105 сыллаах юбилейыгар анаан тэрээһиннэри бэлэмнии сылдьабыт. Ол курдук буоллаҕына бу хаамай чугас турар тэрээһиммитинэн биһиэнэ буолла бу кини аатын үгэр география кабинетын тупсарыы, хитэрии буолар. Ити курдук үлэлии хамсыырдабыт. Уонна хаамай главное билигин туох хорукпут тем буоллаан тон оҕолор бу доруобуйаларын харыстаан бу очнай үөрэхтээһини халҕыытан дальше этэҥҥэ үлэлии олоруохпутун баҕарабыт. Кылгас ити курдук вопростар баар буолуохтарына эппиэттэһиэхпит. Болҕомтоҕут иһин махтал. Спасибо. Так, ЖКХ, Альбина Александровна. Үтүө күнүнэн күндү. Мунньах кыттыылаахтара Элгээйитээҕи ГУП ЖКХ старшай мастера Романова. Микрофоҥун чугас туохта. Биһиги учаастакка барыта 32 үлэһиттээхпит. Үүрбэ кочегар, слесарь, сварщик, уонна шофер-тракторист тех үлэһит. Барыта Элгээйи иһигэр түөрт котельнай көрөн үлэлэтэ турабыт. Биһиэхэ ыаллар, тэрилтэлэр тохолбонон тураллар. Быйылгы сылга отон отопительный сезону этэҥҥэ хаҕалаан үлэлии сылдьабыт. Чохпут сиэлит чоҕо кэлэн кутулла турар. Эбии атын оһохтор пока оһохторбут уруккунан турабыт. 12 сыллаахха барыта чоххо көһөммүт чох оһохторо. Инньэ гынан оһохторбут эргэрэн уже тэститэлээн эрэллэр. Ону уларытарга, оҥорорго кэлиҥҥи өттүгэр былааннар бааллар. Быйыл бэйэбит күүспүтүнэн үс техникаҕа дээскэ аналлаах гараж туттубут уонна үрдүгэр хонтуоралаахпыт уонна благоустройстволаах. Ото пока этэҥҥэ үлэлии турар, сылаас, ыраас. Ото кэлиҥҥи өттүгэр, ото урут өттүгэр икки котельнай бэйэбит үлэһиттэрбит тутаннар үлэҕэ киллэрбиттэрэ, атын даҕаны участоктарга баран үлэлииллэр, онон тутууга уолаттарбыт 100% киһи эрэнэн үлэлэтэр дьонноро. Ону тутук этиэхпиний, Сүүрбэ биир сылы ото түмүктүүргэ пока туох да улахан хаахала суох түмүктээн эрэбит. Инникитин даҕаны оннук буолларбыт диэн баҕаһыналаахпыт. Оннотон тэрилтэлэрбит биһиэхэ саамай главное тэрилтэлэрбит, онто ыалларбыт дьиэлэрэ сылаас буоларын туһугар үлэлиибит. Ото уонна пока Суох, ыйыттахтарына эппиэттиэҕим. Спасибо. Так, Владимир Николаевич. Биһиги 2011 сылга диэри культура управлениетыттан Хунтартан дьаһаллан олорбут буоллахпытына, 2011 сыллаахха бу местное самоуправлениены күүһүрдүөххэ диэн сылтан хоруктан бу культура дьиэлэрин барыларын бу республика үрдүнэн олохтоох дьаһалта олох толору биэрэн тураллар. Онон олохтоох дьаһалта Гаврил Леонидович директоры аныыр, кимияларын бэйэтэ билэр, уонна ол директорыгар бile хылла бюджетин биэрэн баран, отоплениетын туган биэрэн, хамнан биэрэн баран дьэ үлэлэ маннык диэн. Онтон дьаһайар, онтон культура управлениета буоллаҕына бile отчуот хомуйар, рекомендация биэрэр, оннук кыныҥ, маннык кыныҥ диэн үлэлиир. Үлэлээн кэллибит. Тоҕус ыйынан бары билэбит, бу пандемия буолан улахан тэрээһиннэрбит дьону мунньубакка үксүн буоллулар. Хороҕо тэрээһиннэр эрэ атааку үксэ буоллаҕына бу тугунан онлайн үксэ буолла. 15 үлэһит үлэлиир. Тоҕус специалист бар, оттон уруккаттан оннук тиийэн кэлбитэ. Уонна икки культура дьиэтин таһынан өссө буоллаҕына народнай икки коллектив бар биир хоровой танцевальный уонна фольклорный коллективтар то бары бэркэ билэ сылдьаҕыт уопсайынан 144 арастааннаах тэрээһин буолан ааста манна 15 тыһыынча киһи ырытта бэйэтинэн кэлэн уонна отон үксүн ютуб нөҥүө буолла Уопсайынан сыллаа былааммытынан 16 тыһыынча киһи сылдьыахтаах диэн ону буоллаҕына 99 бырыһыан толордубут. Уонна билим буоллаҕына отчуоппутугар туох диэн киирдэ? YouTube просмотрунан мероприятие Эмин сылдьыбыт курдуккун бабыт. Онон отчуот оннук буолла бу кэлин күһүҥҥэттэн оннук буолар буолла. Онон биһиги бэлэмнээх буоламмыт эрдэттэн туттан Элгээйи ТВ диэн ютубка канал тэрийбит Леонидович олохтурусан Элгээйи ТВ диэн ааттаан оһуор диэн атааппыт онтон Элгээйи ТВ-тынан аакытынан тэриниҥ диэн хүбэлээн онон ылынаммыт бу Гаврил Иванов олох инженер-программист курдук үлэһиттэнэммит продвижение оҥорон ити ютубка улаханнык үлэлээн хаалаатыбыт. Онто сенен бу 15 сыл үлэлээбит Элгээйи телевидениетын архива бар миэхэ. Хүйсэн таха кассета, оны ити оцифровкалаан, хаалаан ити туоха уга турабыт. Ити маннык прямой эфирдербитин кытары тэҥҥэ то бары көрө дьаапа. Ону бу иннинэ мин улахан токуга түһэдибин. Бүлүөрдээх материалы да дьон оһо хайды дьон дьон ыллаабытын, ол бу мероприятие хайда ханна кырыгыньыкынабыный диэн диска хрониканы нуура диэх паайым ду ол дискаҥ тырыппайданады бүтэн алар онтон хас да терабайтаах минешкалар атылаһатаабытым ол бу ити китайскайдар ону маны онтон хорохторо хыыналар эбит ынырык баай онтон ол эме ылбытыҥ эме ол минешкаҥ харкынаалла эме курдук онтон дьэ ити ютуб возможность бар буолан хаалан ити үлэлээнди билигин ото ютубу быһаҥа эһэхтэрэ диэри баар быһаҥа эһэхтэр американецтар архив барыта бар буолуоҕа онон бу кэлэр сыл үһүрбэйки сылы Владимир Владимирович олох нематериальная культурное наследие сылынан биллэрдэ ди оруобуна оннукка бииһэп көбүлэлиһи дьабыт тиһаныбын туох баар биһиги таҥна сылдьыбыппыт хайдах сүүрбэ сылын ыраатыгар хайдах хаҥара иҥэри хайдах ыллыыр туойары түбүтэ билин кии көрөн оҕорбот да уу дьэ дьикти эбит ээ отуннук эбит оо маннык эбит диэн онтон бу хебилиҥҥи кэмҥэ эмиэ сүүрбэ сылааһы начаас онно эмиэ көрүөххүппа бэйэтин диэн Онон өссө даҕаны хүүстэн тахха кассета бар, это постепенно цифрокалаан уга туруохпут. Хеп, уонна булаанатан быйыл коллективка биир киһи Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин аатын ылла, культура туйгунун икки киһи ылла, культура хайдытар кылаатын иһэр знагы биир киһи ылла, улуус культуратын ветеранын биир кыһылла, биир киһи ылла, түөрдэн сыл үлэлээбит түмүкпэр миэ биэрбиттэр диэххэ. Элгээйи нэһилиэгин 205 сыллаах юбилейный знагына хэттэ киһи, Зверев кыыл уола сүүс сылына знагы биир киһи ылла. Оннотон улуус культуратын, үөрэҕи хаалтатын олохтоох дьаһалта махтал суруктан грамоталарын алта киһи наҕараадаланна. Чэ итинник уонна оттон бу биһи эмиэтэн сылдьан олорон эрэ үөрэнэбит. Ол курдук республика мастер-класс алта киһи кыттыыны ылла. Новые подходы республиканскай семинарга аҕыс киһи кыттыыны ылла. Всероссийскай таһымнаах ити академиялар, университеттарга эбии үөрэхтээһиҥҥэ түөрт киһи үөрэнэн удостоверение ыллыбыт. СМИ-га таһин көстө хатыыбыт НВК хаҥа күҥҥэ сэһэн хиэрэ икки үлэһиппит көһүннэ кыым сунтаар хонуннары уосай алта статья таҕыста бу кэнники сылларга испэктээкиллэр бөҕө таһаардыбыт бу Эльвира Самойловна туруоруутунан ол түмүгүнэн алта брошюра таҕыста Оннотон били внебюджекка атын хаччыны көрдөөһүн диэҥҥэ эмиэ үлэлии сатаатыбыт. Быйыл икки всероссийскай граҥҥа кытынныбыт эрээри бииригэр эппиэт суох пока. Онтон оти биирбитигэр Единая Россия били тыа кулууптара көмөлөһөр туар конкурсугар хапсаммыт дии ол светодиодный экран балтараа миллиоҥҥа ылбыппытытан кэлэ иһэр кэлиэхтээх. Оннотон пандемия диэҥҥэ спокойно олорботубут, ото үлэ-хамнас олох күнүстэри түүннэри барар. Ол курдук быйыл Леонидович нэһилиэк дьаһалтата мас станога былырыын уонна бу холодной ковки станога ыллыбыт, былааммыт элбэх, оттон Леонидович аныһаас олох материална да металл хыната үрдээтэ да буолларыттан олох былааммыт онуман оҥоруохпутун баҕарарбыт элбэх хатыырда дьоннор буппааллар специалисттарым уолаттарым как никогда олох үчүгэй уолаттар баллар холобура бу балтараа миллионнаах детскай площадканы туруордубут дьону эргэни мунньан ыҥыран субботник көмөтүнэн иннэ улахан үлэбит дьэ хаамай били куйаас кэмнэргэ күүскэ үлэлээппит оскуола коллективыгар Василий Николаевичка махтал олох армията олох кэлэн чик-чик олох биэрбит заданиены бэйэлэрэ толорон түркөн баайытык туох да проблема кыммакка бетонун кутан туан оҥорон. Уонна бу дьон истэригэр этиэхпин баарабын, хаамай бэйэтинэн кэлэн көмөлөспүт Аркадий Семеновка махталбын этиэхпин баарабын, тиэрдээриҥ, ким баарый олох дьэ кэлэн Аркадий ол барахсан кыаҕа күүһэ хатамньыта туттара хаптара үчүгэйэ онон эти площадкабы турда эрээри мин биһэ баҕам ханаан биһэн бырыан эрэ туолла инде өссө олох халгыы үлэ хамнас барыахтаах өссө хайнары барыахтаах Хэп, оннотон бу манна бэйэбит территориябытыгар эми үлэлиэхпитин баҕарабыт, аны те эһиил Леонидович материал ыллаҕына диэн. Чэ итинник кылгастык итинник боппуруостар бар буолуохтарын эми эппиэттэһиэм. Хэп, Марина Васильевна. Онтон да тэрилтэлэргэ эмиэ вопрос биэриэххитин сөп. Вопростара киирдэххэ. Үтүө күнүнэн Элгээйитээҕи Елочка детсад былырыын бары билэрбит курдук былырыыҥҥы күһүҥҥэттэн Элгээйи Гүс детсад баар буоллаҕына күһүн реорганизацияланаллан биир тэрилтэ Елочка детсад ааттанан үс зданиенан үлэлии олоробут. Билиҥҥи кэмҥэ биэһэн икки үлэһиттээхпит, онтон сүүрбэтэ педагогтар уонна билиҥҥи кэмҥэ түөрт тоҕус киһи үлэлии олорор, үс эдэр ийэ оҕолорун көрөн уоппускаҕа олороллор. То билиҥҥи ирдэбилинэн бу дьонтон түөрт сэттэ киһи вакциналанан үлэлии олоробут. Икки киһи постояннай медотводтаах. Быйыл буоллаҕына улууспутугар дошкольнай үөрэхтээһин сүүс сылын туолан юбилейный сыл буолан улууска көһө сылдьар кубок Элгээйигэ муус устар ыйыгар кэлэн барбыта. Ол чэрчитинэн биһиги эмиэ элбэх мероприятие ыыппыппыт. Ол курдук лучшее дистанционное мероприятие диэн улуусный күрэх ыыппыппыт. Манна кулуупка кэлэммит ветераннарбытын ыҥыртааммыт эмиэ юбилей чэрчитинэн улахан мероприятие тэрийэн ыыппыппыт. Радиопередача барбыта сүүрбэ мүнүүтэлээх улуус киэнигэр бэйэбитигэр традиция буолбут хайыһар күрэҕин ыыппыппыт. Ол кэмҥэ оруобуна Егор Гаврильевич кэлэ сылдьан НВК-ҕа устан барбыта, онон үйэлээх киинэҕэ хатанан хаалбыта. Саҥа тутулла турар это саҥа тутуллуохтаах детсадпытыгар диэн лучший проект нового детского сада диэн төрөппүттэргэ күрэх барбыта. Чэ ити курдук ситимин быспакка сылга элбэ бу сылга элбэх күрэхтэргэ кытынныбыт, бэйэбит тэрийдибит. Оҕолорбут буоллаҕына билигин ирдэбилинэн күрэх барыта дистанционнай буоларынан туохха российскай күрэхтэргэ тиийэ, республиканскайга, улуснайга барытыгар кыттан бириистээх миэстэҕэ кытта тиксэннэр салайааччылар үчүгэйдик үлэлии олороллор. Олортон буоллаҕына Утум фольклорнай ансаамбыл салайааччы Луиза Михайловна Иванова уонна Оҥоойук эмиэ фольклорнай ансаамбыл салайааччы Баишева Наталья Ефимовна ити бөлөхтөр быйыл элбэхтик бэлиэтэннилэр уонна элбэхтик ситиһиилэннилэр. Бу аныгы кэм ирдэбилинэн биһиги ити теплосчетчиктардаахпыт үс тэрилтэбитигэр, онно Дьокуускайдааҕы ЯЭСК уонна Новосибирскайдааҕы АЭСК Профит диэн тэрилтэлэри кытта дуогабардаһан үлэһит олоробут. Икки зданием буоллаҕына ЯЭСК-лары кытта дуогабардаах, ону эрдэттэн баһылыкпытын кытта үлэлэһэммит соглашение түһэрсибиппит договор хайыырбытыгар, илии баттаһарбытыгар. Ол соглашениебыт чэрчитинэн быйыл буоллаҕына икки здание бар. Ити елочка уонна урукку чуораанчык зданиеларыгар эковатаннан үөһээҥҥи били крышабытын утеплии гынныбыт уонна истиэнэлэрбитин обшивкаларын барытын көтүрэн баран дьэ били аныгы ньыманнан эмиэ ититии үлэтин туох диэн буолар этэй пенаннан ыстараннар аһаа бүрүйэн бараннар билигин отой былаас ипитии олоробут Аһаа, уонна буоллаҕына бу быйыл туох бар былырыыҥҥаттан учредитель бар били элбэхтик туруорсаммын Быйыл биир изданиебытыгар благоустройство киирэрин иһитистибит. Ол бу билиҥҥи кэмҥэ үлэтэ бара турар. Ону кэнчээри изданиетын таламмыт онно киллэттэрдибит. Туохха здание бэйэтин иһигэр уонна анараа кухня прачкатыгар. Хэп уонна буоллаҕына быйылгы туох нэһилиэнньэҕэ буолар мероприятиеларга барытыгар кытта турабыт уонна бу көмө акцияларга ол курдук ити Иванов Айкар дьиэ кэргэнигэр Мироновтар Александр Николаевич уонна Елизавета Прокопьевна ветеран үлэһиппит буоларын быһыытынан ити кытарарга быдьаммыт акцияларыгар кыттыһаммыт Айкардаахха кухоннай мебелинэн, хаччыннаан, Мироновтарга хаччыннан көмө оҥорбуппут. Уонна буоллаҕына, чэ, улууска буолар эмиэ инник акцияларга кыттааччыбыт. Ол курдук ити быйыл Андреев Дьулус диэн оҕоҕо эмиэ Сунтаартан улууска били хомуйбуттарыгар онно эмиэ кыттыбыппыт. Эп уонна үөрэх өттүгэр быйыл буоллаҕына Уруккаттан буоллаҕына били робототехника салаатын таламмыт үлэлээбиппит төрдүс сыла буолла, но быйыл буоллаҕына ити Россия туоҕуттан бэйэлэрэ биһиэхэ утары бараннар бу туох федеральный проекка кыттаҕыт то нейрончик диэҥҥэ диэн ыҥырбыттарыгар онно быйыл илии баттаһаммыт быйыл икки педагогу эбии үөрэттэрэммин ити робототехника уонна нейротехнология диэҥҥэ кружок ыытан хаҕалаатылар. Ону бу кэлэр сылтан январьтан уже буквально күрэхтэргэ кыттыахтаахпыт. Онно эмиэ улахан группа. Дьиҥэ подготовка группа оҕолорун хайыыбыт. Били манна биһиэхэ куһаҕана диэн старшай подготовка оҕолору үксүн кытталлар. Ону били бэлэмнээбит оҕолорбут түргэн баатык выпустанан оскуола баран хаалаллар. Ол иһин результатылар буоллахха били оҕону хаҥаттан хаҥа дьарыктыахпытын наада диэбит курдук. Эп уонна буллаҕына бэйэбит ветеран үлэһиттэрбитигэр быйыл эмиэ бу юбилейнай ыһылынан, бырааһынньыктарынан эмиэ продуктовай көмөлөр оҥордубут. Эти Элгээйи юбилейнай знактарыгар түһэттэрэммит, ходатайстволаммыт наҕараадаланнылар. Бырааһынньыктарынан эҕэрдэлээммит, кэрийэ сылдьаммыт барыларыгар подарок туттардыбыт. Сүүрбэһэттэ ветеран үлэһиттэрдээхпит. Манна аҥаардас Элгээйигэ олорор дьоннор, олор эмиэ били иһитимин быспакка куруук хибээспитин тута олоробут. Чэ биһиэхэ кылгас дэгинник. Спасибо. Так, ветеринария. Информациялыгын да? Так, музыкальная школалар баллар да? Школа искусств. А? Видеоотчет. Элгээйитээҕи оҕо искусство оскуолата 21 үлэһиттээх, 13 преподаватель, аҕыс тиэх үлэһит. Оскуола алта отделениелаах фортепиано, вокально-хоровой, хореография, художественнай, фольклор уонна дизайн. Бүгүҥҥү туругунан 170 оҕо үөрэнэр, дойдуга буола турар балаһыанньанан үөрэх кэтэхтэн салҕанан бара турар. 2021 сылтан Сунтаардааҕы оҕо искусство оскуолатыгар холбоһон үлэлии олоробут. Сэттэ преподаватель бэйэлэрин хайысхаларынан переподготовка бардылар, алта преподаватель үрдүк категорияларын бигэргэттилэр. Мария Сергеевна Семенова үлэтэ сыаналанан Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ үрдүк ааты ылла. Оскуола үөрэнээччилэрэ международнай, всероссийскай, республиканскай араас таһымнаах күрэхтэригэр куйаар ситимин нөҥүө ситиһиилээхтик кытталлар. Сылын аайы ыытыллар Сулусчаана күрэхпитин куйаар ситимин нөҥүө биир дойдулаахпыт, мелодистка Калиста Пахомова аатын үйэтитээри анаан тэрийэн ыыттыбыт. Республика 15 улууһуттан барыта 567 оҕо кытынна. Ону таһынан сэттэ өҥнөөх кустукчаан ырыа үһүс хомуурунньугун бэлэмнээн таһаартардыбыт. Нэһилиэкпит юбилейдаах сылынан 250 үтүө дьыалаҕа кыттыһан, элбэх оҕолоох үлэһиттэрбитигэр Поротовтарга, Максимовтарга, Павловтарга, Татакановтарга уонна Солдаткиннарга көмө илиибитин ууннубут. Мария, Айкар Ивановтар дьиэ кэргэттэригэр ыарахан балаһыанньаҕа түбэспиттэригэр коллектив бүттүүн көмө оҥордубут. Ветеран үлэһиттэрбитин чиэстээн болҕомто уурулунна. Баһаарга эмсэҕэлээбит Горнай улууһун Бэс Күөлүн нэһилиэгэр харчыннан көмө оҥордубут. Өр сыллар үлэлээбит, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор ветераннарбыт уонна билигин үлэлии-хамсыы сылдьар үлэһиттэрбит нэһилиэк юбилейнай бэлиэтин тутан үөрдүлэр. Быйыл сквербыт саҥардыллан үлэһиттэр, нэһилиэк олохтоохторо, төрөппүттэр кыттыһан күүс-көмө буолан оҕо балаһаакката таҥыллан турда. Коллектив көрөн-харайан, кырааскалаан, сибэкки арааһын олордон сылын аайы тупсаран, оҕо аймах сөбүлээн мустан оонньуур сирэ буолла. 2022 сылга былаан быһыытынан оскуолабытыгар капитальнай ремонт барыахтаах. Оскуола оҕо дьоҕурун сайыннарыыга ситиһиилээхтик үлэлиир, нэһилиэк культуратын сайдыытыгар сэмэй кылаатын киллэрэр. Өп, Вопростарга киириэххэ диэн этии киирдэ. Вопростарга, баһаалыста, үстүү мүнүүтэ, регламент уонна то этиилэр биэстии мүнүүтэ. Сотору түмүктүөхпүт, онон то бэйэҕит боппуруостаргытын, этиилэргитин, туох идеялааххытый, эһиил туох үлэ ыытабытый, туохха болҕомто ууруохпутун нааданый, туох аҥа проектарга үлэлэһиэхпитин нааданый, ону то бэйэҕит анааларгытын эмиэ үллэстэргит буоллар диэн. Хайа ким да вопрос суох да? Вот эти ютубка прямой трансляция бара турар. Холобур, вопростаах буоллаххытына итиннэ туохха эмиэ хоруйуоххутун сөп. Чоҕо манна вопростаргытын биэриэхтэрэ. Тиэрэ Светлана Пантелеймоновна. Ото чааһынай дьиэҕэ теплосчетчик туруон сөп. Ону то бу собственник бэйэтэ киллэттэрэ. Бу теплосчетчик отопление гене турар буоллаҕына чааһынай киһиэхэ это бэйэ көрдөрүттэххэ туох сыаналаах баҕайы. Онтон холобур хас сылынан маннык туохтыыра окупись буолара уһун. Холобур биир теплосчетчигу, например, 300 тыһыынчаҕа туруораллар. Холобур онтуҥ буоллаҕына ыал бэйэтэ төлүүрүгэр ыарахан соҕус буолуо. А так электричество, конечно, счетчигынан төлөйүн. Туох. А так ол центральное отопление теплосчетчик сыаналаах. Баар альтернативный туохтар баар буолуохтара. Чо чэпчэки буолуон сөп. Өссө вопрос? Этии? Ага, Вера? Ону кэпсэтиэхпит де. Ол детально. Ол котельный вопроһугар то биһи ким манна тепло плюс туохтаабыта. Тех условия биэрбитэ. Онтон кэпсэтиэхпит ол вопрос. Микрофон бар да? Микрофон бухта. Хөп, Татьяна Семеновна, этиилэргин учуоттуохпут. Аха. Иһагам күчүйдэ. Оһуттан кэсиин барды. Она буоллаҕына бу туох папка оҥордум. Икки бу үс папканы оҥордум. Туох да үрдээх үчүгэй баҕайы материаллар. Бу үс сүүсчэкэ арааһа баар буолуо дии саныыбын страницатынан аахтахпына. Бу мантан кылаас чаастарын ыытыахха сөп. Оскуолалар туһаныахтарыгар сөп. Онон бу балаҕан киирэн олороннор таптаабыт темаларыгар оҕолорго ааспыт үйэ кэрэ бэлиэ моменнарын ону уонна кинилэр ааспыт үйэ дьоно оттон билигин үөрэнэ сылдьар эһээлэр оҕолор эһээлэрэ эбээлэрэ буоллахтара дии. Онон бу оҕо э бу мин эһэм бу мин эбэм иҥин диэн эмиэ киэн туттуор сөп. Эмиэ кинилэр курдук эмиэ үлэлэ үлэлиэхтэрин баҕарыахтара. Вот онон бу инньэ дии санаабычча ити балаҕаммар чугастыы аата да үчүгэй эбэт. Балаҕаммыт барахха ыһыта-ыһымара били биһиэхэ ордук чугас. Она бу аҕаллым. Ону Леонидовичка үөрдэ-көтүтэ туттарабын. Онно манна хаалларан кээспэтин уонна бу папкалар бука байыры үлэлиэхтээхтэр. Онно көрдөрүккэ ды туохха ды ыһытыа суохтаахтар. Булгуччу. Баһыыба. Так, мин Иванова Раиса Николаевна ветеринарнай участок үлэһитинэбин. Аха. Туох диэн түгэнинэн туһанаммын мин махтаныам этэ. Бу быйылгы биһи көрдөһүүбүтүн ылынан хаҥа хонтуораҕа үлэлээн хаҕалаан эрэрбитин уонна искибиэрбит үлэҕэ киирэн уже дьон сэргэ көрүүтүгэр турарыгар улахан махталбытын бу улуус дьаһалтатыгар уонна бу көмөлөспүт нэһилиэкпит дьаһалтатын үлэһиттэригэр чуолаан баһылыкпытыгар Гаврил Леонидовичка улахан махталбытын тиэрдэбит. Уонна бу биһиги инники өттүгэр үлэлиирбитигэр аһара үчүгэй кэм буолла, түгэн буолла. Хаҥа туохтан хонтуораланаммыт. Хонтуорабыт буоллаана аварийнай туруктаах, хивилиҥҥи туругунан олох үрдүбүтүгэр һуллар кыахтаах турар. Онтон ити уоппутун холботтубут да уже киирэхтээхпит бэйэбит ити уоппутун сыыһа өйдөөммүт холбоппокко сырыттыбыт. Уонна бу биир өссө түгэнинэн туһанаммын этиэм этэ. Бу манна урут хопхуос ыһыллаатын кытта биир хаамай элбэх ыаллаах хайылыктаахпыт Бэрдигэстээх фермата хайылыга диэн. Урут Дьуоҕалаах ферматын туоҕа сайылыга этэ. Элгээйи хопхуоска хаамай биир улахан хайылыга этэ. Уонна ол туругун билигин тутан олорор. Уонча ыал таххан сайылыыр, сүүстэн тахха сүөһү таххан мэччийэр сирэ. Ол хуола буоллаҕына сайын аайы, хаас аайы эрэй көрөллөр, онно таххан үлэлииллэригэр, олороллоругар хуолларыттан иҥнэллэр. Оттуур, оттуур-мастыыр дьоннор онон эмиэ ааһаллар, элбэх киһи. Ол кинилэр буоллаҕына бу хурук түһэрэллэр. Нэһилиэкпит Элгээйи нэһилиэгин аҕа баһылыгар Гаврил Леонидовичка нэһилиэк депутаттарын депутаттарын советыгар Элгээйи нэһилиэгин Бэрдьигэстээх сайылыгын олохтоохторуттан көрдөһүү сурук диэн. Бэрдьигэстээххэ сылын аайы хайын хаас ыал уонча ыал тахсан сүөһүтүн мэччитэр аһатар оттуур мастыыр сыалтан сайылыыбыт уопсайа сүүстэн тахса сүөһү төбө сүөһү сайылыыр мэччийэр Биһиги урут сопхуос саҕаттан сайылыкпытын ол туоҕун тутуутун тутан олоробут. Уонна ол хаҕынааҕы тутууларга өссө эбэн хотон туттан, сүөһүбүтүн элбэтэн, иитэн харайан олоробут диэн хайыыллар. Үксүбүт кырдьан, сааһыран эрэбит. Эдэр ыаллар билигин сүөһү көрөн хотоннонон эрэллэр, онтон киһи ордук үөрэр. Саас сайын аайы суол куһаҕаныттан куһаҕана алдьанара эрэйдиир. Күн аайы үүт туттара, оттуу-мастыы күннээҕи наадабытыгар киирэрбитигэр тахсарбытыгар. Бэрдьигэстээх сайылыгын олохтоохторун аатыттан суолбутун ППМИ-га киллэрэн оҥоттороргутугар көрдөһөбүт. Ол көрдөһөллөрү холобура ити көрдөһөбүт дииллэр уонна кыттыһар хаччы хомуйар түгэннэригэр хаччыннан эмиэ көмөлөһүөхпүт дииллэр. Бу хуругу кимиэхэ туттарарбын көҥүллээ. Гаврил Леонидовичка. Бу уон үһүрбэччэ киһи илии баттааһыннаах. Манна ханна биэрэбиний? Манна биэрэминэ. Тохто, өссө хайыым. Манна хаалларын эриэххэ. Раз, раз. Уонна бу биһи холобура ветеринарный хулуспа заведующая Мария Владимировна бүгүн мирнэйдээн хаалбыта инньэкинан ити кыайан отчуоттаабатыбыт. Миэхэ эрдэ эппэтэҕэ, эрэппэтэҕэ. Онтон атын бэлэмнэниэхтээх этибит. Тыһыынча күһүстэн тахха үөһү билигин оруобуна ааҕыллан турар. Ол иһиттэн ыанньыга буолла 479. Ремонтнай буоллаана 49. Уонна хотонноох хаһаайыстыба буоллаанан 74 ыал баар билигин. Чэ кылгастык инник. Спасибо. Туох хыналаабатым дии үчүгэйинэн хыналыыбын. Тересе этиилер вопростар бааллар да. Этиибин. Биһиги нэһилиэк оттон үбүлүөйбүтүн иһин бүтэрдибит диэхпитин сөп. Оттон дьэ бу ыарыы эҥин диэбит курдук буолан мэһэй таһай элбэх буолан оттон дьэ ити киһи хараҕар улаханнык көстүбэт биллибэт да буоллар иһин һээкэйэ һыр-мыр тутуу эҥин кыралаан барда быһыылаах. Оттон ити итиннэ холобура мин бэлиэтиирбинэн биһи киэн туттар үлэһиттэр ааттарын үйэтитиигэ үлэ барда дии саныыбын. Ити былаана суох үлэ. Ити биирдиилээн били энтузиаст дииллэр туох дуо дьоннор үлэһиттэр тэрилтэлэрин аатынан уонна ити уулуссалар ааттарынан биһи дьоннорбут үлэлэн ааспыт дьоннор ааттарынан иҥэриилэрэ мин бэйэм хайгыы саныыбын. Ити холобура оскуола-интэринээт алтуон сылыга диэн былырыын оҥоһуллубута. Быйыл буоллаҕынан ити дьуоҕалаах пиэрмэтин киэнэ оҥоһулунна. Ити былааҥҥа киирбэтэх биирдиилээн дьоннор сүүрэн-көтөн ылыммыттар быһыылаах уонна ити ороккуоптар эмиэ турунаннар, эмиэ хачча хомуйаннар ити биһиги Элгээйибит аатын ааттатан дьоннорун ааттатар курдук тэриннилэр. Мин итини аһара хайҕаатым. Оттон бу баһылыкпыт үлэтэ буоллаҕынан, оттон дьэ былаанабай үлэтэ ол үөһэттэн хаччы көрүллүбүтүн хатаан тыыран, хатаан кэпсэтэн ылан ити бодобуос эҥин ол-бу дэһэллэр быһыылаах, ону ылара буолуо, ону биһи оччо үчүгэйдик билбэппит. Оттон үлэлээн муҥнана сатыыр быһыылаах. Оттон ол былыргы хоккуос саҕанааҕы үлэни чиэппэрэ даҕаны кыайан үлэлэммэт да буоллар, оттон иһин нэһилиэк аатын ылан олоробут. Ол да буоллар оттон дьэ улаханнык санаабытын түһэрбэккэ ити балаҕан эмиэ былааҥҥа киирбитэ дуһуоҕа дуу эбэтэр норуот күүһүнэн тутуллубута дуу үчүгэйдик өйдөөбөппүн. Онон оттон дьэ Элгээйигэ улаханнык хайдыбатар даҕаны инники баран иһэр олох баран иһэр халҕанан иһэр курдук. Онон ити баһылыкпыт отчуотун истэн бараммын мин сыанабын киһини хайҕыыр киһиргэтэр хоччу тоһуох былыр даҕаны билигин даҕаны баһылык сыанатын аһары үчүгэйдик быспаппын ортону үрдүнэн орто диэн сыаналыыр идэлээхпин хаһан даҕаны туйгун ол эбэтэр куһаҕан диэн хоччо тоһуох онон үчүгэй ортонунан сыаналыыбын. Дьэрэ өссө этиилэр бааллар да. Этии хуох быылаах да. Чочо туохтыаххайыҥ куоластааһыҥҥа киириэххэйиҥ онон то Куоластааһыҥҥа бу 2021 сыллаах бу нэһилиэк отчуотун ким биһириибит диэччилэр илиигитин уунаргытыгар. Тиэрэ ким биһирээбэппит диэччилэр бааллар да? Ким туттуннум диэччи бар да? Уох. Хөп, дьэ онон Күндүөлгэ эбит нэһилиэгин олохтоохторо өссө төгүл биһиги то бу юбилейнай сылбытын түмүктүүр, отчуоттуур күммүтүнэн эҕэрдэлиибит. Ото халгыы той былааннар элбэхтэр, элбэх үлэ күүтэр, онон то бары түмсэн үлэлии хайыҥ. Уонна то диэн ыҥырабын, уонна то барыгытын кэлэн хаҥа дьылынан, ото түмүк тылы Борис Серафимовичка биэриэх. Вот эти Леонид Гаврил Леонидович отчетун иһиттибит. Оттон бу кэккэ тэрилтэлэр эми бэйэлэрин отчуттарын эттилэр. Оттон үлэ барбатах диэн буотах. Оттон үлэ барбыт, оттон хаамай туох нэһилиэкөттөн була Элгээйи нэһилиэктэ бэйэт истибит курдук бу улахан граннарга кыттатылаан республиканскай да буоллун, федеральный да программалар иннилэртэн кыттантан ылатылаата хуумалар диэн этиэххэ наада. Оннотон дальнейшем өссө да үлэлэр бааллар. Билигин ити амбулатория битиэнигэр эмиэ үлэлэр барыахтара. Билигин бу улахан нэһилиэктэр битиэниэ тысяча здоров диэн баарга эмиэ үчүгэйдик кыттыаххытын наада. Бу ПМИ кэккэтинэн ити эмиэ синхронизация бара турар. Онон биир билиэххитин наада. Ити хуол диэнин эппиттэригэр этиэххэ наада буолуоттан синхронизация. Но тон бу кыдьаа дьоннортон бу элгээгэ эмиэ өйдүүбүнүттэн эмиэ чиэстииллэрин билэбин тон араах тунтаарга да олорон бу ютубта диэн билиэн бу ыарыы кэлбит туонан барда телефонунан эрэ үллэһии буолан олорор. Онон все-таки үлэ бара турар. Ити баарын цифровизация диэн эппиттереттен олуһун ити хантан таххары диэн токкуйдаачык ыһыахтары көрдөртүлээччиктэр араас видеолар бар болон ютубунан тарҕанан дьыллар. Онон эми өйдөөн билигинтен хаҥа хаятым. Эссе дааны хүс туох кассета бар диэтилер, онон дааны үлэ элбэх үттен тиэхханада. Онон бу туох өттүтэр все-таки телефонунан олорон эрэ кэпсэтээһин буолбакка, маннык олорон атах үктэһэн олорон кэпсэтэр наһаа үчүгэй оттон урукку да туохтарбытыгар билиэттэн хаҥа дьэ онтукта кэлэн эрэбит. Онон все-таки бу QR кодунан мунньахтар буолан эрэллэр. Онон бу этиэмэтэ хунта Элгээйи нэһилиэгэр буллаҕынан процентовка хубу диэтэххэ аҕыйах туох өттүнэн ревакцинация да иэнэ прививкалар да иэнэн туох онон ититтэртэн дьоннор куту аймак кытыаттаһын би этерингит бу ким эме бээтин доклады эме этен аста вакцина албы киһеттан ырытын ыддерде буолар түгэннээх буоллартан олох чэпчэкитик ааһардан ааһардар. Онон все-таки бу вакцина өттүөр дьоннор куту үллэһэргитигэр кэпсэтэргитигэр онон бары дорой буоллахпытынан дальше маннык же тутуһаммыт бары бииргэ боломмут өссө дальше улахан үлэлэргэ баран иһиэхпит диэн. Хэп чамактал бары кэбикитер ситиилер он здоровьяны хаамылар. Тэ үчүгэй тыккы сүйқылы.